Horasma dihita saluhukna. Adorang so tapetihu jami taon jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhukna roha himana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Dongas saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus hatani Tuhata nagabe turpu jamita minggu di pasca padua honon tersurat do di 1 Korin 5 ayat onom sahatu walu. Hujaha majo isi niturpuki tutonga-tongata. Laos tapeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Dang denggan berita muna. Dang dibotohamu otik pe na asomi diasomi do sudi na nyudii. Yasma pabalihamu asom naung lilingi asa na nyudi ne baruhamu. Aidang na niasomak kamu. Ainunga pola dibunuh biru-biru pasca humokopita ima Kristus. Ope marpesta mahita di bagasan Hapolinon dohot hasitongan. Unang ma merhiti-hiti pangasomi hajahaton jala harwaon nombari. Ima sahakna. Dongan saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus ditugihon Apostel Paulus do huria Korin taringot turikot ni na mangaraduti ngulu na marhabadiaon dawu sian haramunon. Di konteks ni turpukon masa do permainanon pola di parjolma na nyuli ni amana berzina dengan istri ayahnya gari di akasi pilibegu dang jupang nasongoni buidui taida di ayat sada adorang seturpukon jala dirajumi di basian halak Kristen na di Korinidui sada kebanggaan jala diripuna sida do akka permainanon si songoni naso maralo tuha Kristenon atik pesasit tonga si haila honotod doi jala siar sakonon alanunga fatal manirpang sian hata ni debata ubegi tung marsak situtudo pakilalaan ni si Paulus jala kuatir sotung gabi mangararati i tu saluhut ruas ni huria Korin alani dipisang si Paulus do nasida babua dang denggan barita ni nasida nasongoni dipengot si Paulus do nasida merhiti tudusan asom tuna niudi atau dengan gambaran sedikit ragi tetapi dapat menghamiri seluruh adonan nakpe otik asomi alai tu doi mangasomi sude na niudii manang mangasomi sude adonani jala mulununga meresap asomi gabe mubado dai ni adonani songon asomi ma dosai nakpe mekmet akadosa na niulana mulu dipasobu gabe mangararati doi dungi gabe ramumma ngulu ni huriai alani dang jadi pasobuo ni alai ikko si paholangot doi ai manigai doi tungulu partodion ni huriai songon ragi i manang songon asom naung lilingi ikko di paholang doi sian na niudi manang sian adonan asa sai ibaru na niudii supaya adonan itu murni tidak terkontaminasi dengan ragi asa songoni matok kita ikko berjuang dohita paholaku ngulutta sian nasa parange na mangarotaki ngulu
naung pinarbadiaan ni Tuhani. Unang beta loas dosai mangarotaki ngulutta, ainunga di perbadiai Kristus nguluttai, merhite hamamate dohot haheheon ni Yesus Kristus. Didok di ayat pitui, ainunga pola dibunuh biru-biru pasca humokkop pita, ima Kristus. Alanunga dihokkop Kristusi ngulutta, tahamulatehom mai merhite merngulu nebaru. Dongan saha porsiaon, ditikyon marlas nyiroha dohita marningot hamonangan ni Tuhatta Yesus naung hehe sian hamatiani. Nunga monak Tuhattai meneluhon huaso di sibulis, jala manubus sita sian akkadusata. Nunga diburi jala dipaias ngulutta merhite mudar ni Kristus nabadiai. Nuaing di Paskah Padua honon, di jodoh hita asa merayakan Paskai di bagasan Hapolinon dohot hasit tongan ningulu. Merayakan Paskah dalam kemurnian dan kebenaran hidup. Didok di ayat walui naking, oppe marpesta mahita di bagasan Hapolinon dohot hasit tongan. Unang ma merhite-hite pangasomi hajahaton, jala harwaon naung bari. Atong pakkorhon nilas nyirohatta, dihaheheon ni Tuhatta Yesusi. Taraduti ma habadiaon ni ngulutta. Tapangasahom ma hamonangan ni Yesus naung hehe. Asa margugo hita mangaraduti ngulu naung pinarbadian ni Tuhani. Jala margugo hita lahu pasidikon akka parange dohot akka ela-ela na mangarotaki habadioni. Laos hamonangan ni Tuhatta Yesusi matong tapangasahon lahu mangadopi saluhut akka parukilon, arsa ni roha, habuk ni roha, namasa di bagasan ngulutta. Jala hamonangan ni Tuhani matong napatugu pos ni rohatta diaka sihirimota di nguluon. Ingok ma gari musu najumorbut di ngulutta, ima hamatiani nunga ditaluhon Tuhatta Yesus. Apalagi ma akka parukilotta na asingi, sadok gumugudo Tuhattai sian saluhutna. Selamat Paskah ma dihita saluhutna. Amin. Martang yang mahita. Muliate ma ali Tuhan dihatam na kubigi hami. Dongani jala pargugui mahami mangaraduti ngulu naung pinarbadiami. Jala hamonang amido totong upang asahok kami disude pardalanan ninggulu nami. Marhite-hite Yesus Kristus martangiak kami. Amin.